Vinaka. Sa bera ni o ni vakaitavi, au sa talanoataka wavoki tiko ga vei keda na kai Viti, na iTaukei, na italanoa oqo. Tou lai vula dua tu mai Rotuma. Dua, o ira mai Rotuma e dola tu ga nodra vale. Ira me lako ni siga, lako ni bogi, nodra vale e dola tu ga. Keda na lako yani Viti sa sakasaka sara ga vei keda. Era dola tu ga nodra vale. So na vale e sega sara na kena matanikatuba, na kena isogo. E tara ga na vale ya, sa sega sara tu ga na kena isogo. E tadola tu ga. Na nomu yaya, kevaka e biu tu o guilecava, dua na siga, rua na siga o lako yani, sa tu ga. Tu na gone oqo e tiko na nodratou 16 iPhone Pro Max. Nodratou iPhone. A luvequ toka mai ra ya, e rara ni volleyball. Sinai na itabagone. Qai sini nanuma tu yani nona mobile. Lako mai, mai sisili vakayakavi oti sa qai nanuma nona mobile. Lako yani ya, davo koto ga na mobile. Kedatou i Viti. Ragone, kevaka o kedatou. Ma. Dua tale vei iratou keimami soqoni vata lotu, sinai sara tiko ga. Keimami kana oti ga, guilecava tu na nona talevoni e vanua ni kana. Sa yakavi sa lako yani, sa lala tu na vanua ni kana. E davo koto ga na talevoni. Era kaya na qase mai kea, qo neimami vakarau. Sega ni dua e tara vakaveitalia e dua na ka. Sega. Au mani veisiko tu na veivuvale, 300 vakacaca, 80, 386 na vuvale au sikova. Au yaco sara vei iratou na ovisa, bareki ni ovisa. Au lai taro vei iratou na ovisa, vakacava tiko nomudou cakacaka i ke? Talatala, tamani vakacegu. Vakacegu. E cava? Na kisi e ka sega bau. Kisi e ripotetaki mai. I ke sega. Tu cakacaka tu ga na lai awareness tu ga ni kea, lai awareness ke. Kedatou i Viti, da dau masu, da dau kaya Viti kei Rotuma. Ia au sa raica, eda sa duidui sara. Sa duidui sara. Ragone, au via kerekere ga vei kemuni. Kevaka e sa toka e dua na ka, 50 cents, kua ni doudou mo tara. Na volitaki yaqona kei na tavako. Tu ga na container, lako ga mai, taura na kemu tavako, memuta ga yaqona, biuta na sede i loma, taura nomu veisau, lako. Kedatou ya. Sa yali. Sa yali. Eda sa taro sara ga na kai Viti. Sa taro sara ga. Ya na noda itovo ga i liu. Noda itovo i liu ya. Da lako tu noda vale e dola tu ga. Moce i tuba. Ra moce tu ga i tuba. Na poti ni vale ra moce. Ragone, au kauti mai dua na italanoa dina sara ga. Ka italanoa meda sa vakananumi keda kina na kai Viti. Na vakarerevaki ni bula sa tu qo. Au sa nuitaka ni da na qarauni keda vakavinaka, na ligada, ka eda tara, kua ni domo ni koco. Au sa raica e dua na ka. Kevaka au sa raica e dua na ka, kauta vei ma'am, vei sir. Dua na ka au raica mai qo, e dua beka e nona, se i vale, se i na koro. Au kerei kemuni ragone, na gone vinaka ena vakaya nona itovo. Gone vinaka. Sa raica e dua na ka e lutu toka i vale, e dua na sede lailai. Taura mada ga, solia vei nana, se solia vei ta na sede. Nuitaka ragone, sa na rauti keda vakavinaka na vakasama ya. Eda na maroroya kina noda tiko. We live in fear here in Fiji. But in Rotuma, they live in peace. Lako mada ga ni bogi. Lako ni bogi na vale e dola tu ga. Sega ni dua e tara. Na iyaya kece ga tu vei keda na veivalevale Viti qo tu vei ira kea. Ia, era sega ni dua e dau curu vale vakaveitalia se tara ka. Ke dua na ka e yaco, ia e dua na vulagi e lako yani. Era tukuna tiko ira. Vei ira na tu kina, maroroya. Dua na itovo dodonu ga vakalou ya e dodonu meda bula kina. Nuitaka e Levuka, sa rogoca na italanoa oqo, tovolea sara meda siviti ira na gone ni Rotuma ena nodra ivakarau vinaka ko era sa bula tiko kina me yacova mai. Vinaka ragone, sa soli na gauna oqo vei kemuni, ni na vakaitavi ni oti, au na qai dua noqu masu.